Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna okjari mayamgi ngaihak pothana nabagidamak ahanba oina mayamda lanthokjariba wari masasigi maming Kalen thagi laipak lei wari masasigi aiba Elangbam Rajnikanta RK Elangbam wari masasi hanat ngaihak tang taminaduna awa pothaminasi punsi haiba se mafam khangde kudong thibana pik thalli ngasi nungairamba mikupta awaba thokhidaba nate pokpadagi siwa fawba asida matam kaubi lairembina nongmagi yosinki miyoibagi baga bidyatabu maduna pi sinthari miyoibana adubo asa tauri nongmadi soidana hanglaba kairaba thamoida ayuki numitna tarang Hundur Kigani Thambal ayuki numit mangal fangjadrabi thambal ni ngasigi numit ase khara thengkhre mausa halakpa matam gamana de ahing ado pung mapalom takakre thambal gi masanupa class 10 tamlaba kisorna langtakna na thongalda ahum mari rak thorak tuna yengjai mahaki langtakna ba singnaba asina tapthaba ngamlaktre makutta lemten ama pairaduna lamjauda mama okpa thorakle makhoigi khungangi lambi asauba yorakpa matamda athapada mama lakpa urami sakhangdaba nupa amaga mado ubada isorgi thamoyado maksinki kari wakaldagino ahing asida mamaga atopa nupa amaga loinana lakminaba adugira mama uraga harau nungai jagani khalamba mikupta pumhong hongki Thambal masa ubada ibungo nahak ay buok pala ibra isor humkide kari amata haikide mamada sangkek yengduna laiki magi maithongdagi wahang kaya ama thamoida fauki masagi maithongdagi wahang kaya magi thamoida fauki karigino hangiba wahang ado hangpham thoi mahak nahani sahi kunthra mangada ngairiba maunahani mama masagi fongdok tabawahang paukungbi marak aduda nupa aduna hairai ibema nasalak labanina haujikti kiraroidana asi hairamlaga sadki ngasidi thambal mama masagi imungse isikchi mama masada ngaijarabasu numit khudingi inung nungaina laiba wari watai sanaduna harau tayambado oidre isor hanagumna laik pakidre hamungda sangaduna hipkre mahakna pamjadraba thabak ama mamana tawi haibagi wakatpagum tawi mama thambalna makhong makut hamdokladuna fiseng setuna masa saklamlam lagani matagum thuna yangna sakhum sangi sak thongna mapukningda khali aigi isa kisorse aibu singnara male adubo mahakki pukningdadi thauna phai Iseng setpi mauni sagaigi izat manghandabini masagi asigumba oinaba se uraga sahi tara mangagi mamangda haukraba mahaki punsibu ningsing na mamangaida thokhiba thodok pumnamak mamitta tarang urakhi nungsi sanana unakhiba laikhidraba magi mapuroiba nawa oiringaidagi sakhang naraklaba patki nganu thangongni laijanungi Tharo thambal gum laisa tamlaklaba khungang sanurani adubo nongdamba bidina sikthatkhi mahaki mapuroibagi punsi ado laimai thakta kenki mathot karakpa matam adudadi mahaki masanipa kisor tha ahumdangi angang oirami thambal masabu yokpada kanagumbi amagi mfamdagi mateng laukhide mapam lamdamdagi fauba sengmut amatang masagi sana nabani khide makuna suduna mahaki humang maltana thaklamni lauba matamda labukta kumduna hulang suduna paisa tali lau suba matam natabada yaisa wali satuna thabak sui asumna masabu yoglakpada haujikti mahaki masase pakhang pharakle sahi tara mari rom suraba pakhang masa oirakle thangai seng namak naurabi maunaha asina injari base kanagi asana no mahak sagai mau oiri
natraga masabu nungsi. Sak loire, Kishore, kaidore nahangna tumibasibo, nasa ngamdrabaro. Mama thambal na hudoi, Kishore na tade, tasinade. Mama na hanjin kawi, sak loire Kishore, nangbu nasa ngamdrabaro. Mama ithangda Kishore na sauna kumlai, kaurakanu, sak saningde. Sauna laura mama na mapukning de no aigi isa se aibu singnara malini se. Adobo mahaki mapunsida masagi izat mang bathabak amata tawkhidri. Thambal na haire karino nang natawriba sibo. Ware makai thabak sururaga nahangna muksak chararoiga hairi sibo. Maki wafam ase sumnadagi paukhum nate mioibagi nupa nupigi mama masagi hongdokpa yaba yadaba punamak loina yaurabani. Kishore khumde. Numit adugi ahing ado thambal su sak sadre. Hungada tumina famduna ahing ado lenkhi. Nongalakpada ayuki pung nipal rom tarakpa matamda thambal mapi marol yamna mamalyamba pirol natrabasu mahaki laijariba pirol ado nana taru tanana setuna thabak suba thorai. Ayuki nungsa mangal fangjarabi laizerungi thambal gumning thizai. Laikai gimina kadai salibano hangbada mahangna khumki. Kaithelda phiyon pham le asumna phagi oina khumki. Manipuri samaj ki fajaba aruba ahenba singlemba khunai ama thamlibasi Manipur gi nupi ayambana saruk yaribani. Manipur gi khunaida nupi gi thodang ase onthokna pak chawkhre. Lairaba awa nang taraba lairabi kanana sulambi de saknibi oina sanade aduga samot nabi laikhom lainang taibi kanagumbi amata sulambi de uba phangloi. Mapan thonggi laiteng asida natana maitai nupi singi thamoi senglaba maktraba mangalsu karigumbada khosenggi laisil nongphaina maksilhanba ngamde. Karigumba nongdamba bidina nupi oibi singi maraibaki langlaba sandonado mutat kibatarabasu makut ki sintha amadi hamoi gi pangal tana makoi gi bagya bidyata adubu semjai aduna mapunsi hingjabada kanagi sumakha ponde. Asigumlabi maitai nupi singi lamchat singi marakta thambal su amani. Mahakti isingi thambal nate maitai laimarol singi marakta matam kuina numit hana lairiba makhai salhauraga dawba maitai khunaida singlem na salhauragadaba thambalni. Nongma thambalgi macani pa Kishore na mahaki marup amaga loinana ahangba lamhangda sum lamyengba wari sana koithoraklami. Makhoina lakliba paklaba lamhang adugi mataida sauraba mathol ahum mari wanglaba laingaki loisang ama lairibado urami. Mafam aduda nupa nupi punna thabak suminai. Thabak suriba nipa nipi pumnamak aman basari segairaba ngakta setli. Nungsa marak aduda asawba kokthong puraduna humang oro sintaraduna thabak suri. Kishore na akup pasek nungkup laingoy na singba puriba awang basagaida mathang kakriba nupi mayam adugi marakta asum yengkhibada mahak pupokpi thambalsu mayamgi marakta segairaba sarai seladuna humang na masa pumna maklupladuna thabak suribado urami. Mama bu ubada mahak mamit uisili. Mamagi pibumado mahak yeng mangamlamde. Wang labasagay mathak aduda makokta arumbat humok puraduna mama na kakatkibado. Mahak na kaya ada thamoy sok na wakiba. Mamita mapi oro sintaraduna hanna yeng laduna mafam adudagi asum lapthorakhi. Ngasigi ahing ase pangtheng banate sandhya matung kharada mathengli. Thambalsu karigumba awaba thabak amata tawkhidabagum hanagi matawgumna tanan thong hangdokaduna imung sangai. Mama na hek sangakpa matam aduda Kishore na sensilagtuna mamagi makhong pairaduna noong khongbagum kapkhi. Masagi matawado ubada thamoy na urabi thambalsu khanghaude mamitagi mapi sinthakhi. Ihaurakpa Ganga Jamunagi iselgum
mama masagi mitki pi ani ado laimai thakta tinki karigino hangnade kaya da nungsikraba naukraba mama gi thamoino tholabi mama gi thamoi oidunasu maitei nupidi kalen tha gi leipak leini aroiba oina nungairaba wari masa amatanga lokhatsari wari masa sigi mamingna amangsangi senthang wari masa sigi aibana khuraizam suresh ima laying sangda laika naramgani magi sebagi damak ise aigi nupi amadi isanupa ahal lehauri aina ahal oiraba paba senari yumda sa uraga ta ningsingi haibaduni hana kuirabani skim amagi makhada amangsang sanaba haiduna ward member da selfie kiba ngasidi khoida usawningba amaga loinana hena khanjilui phal fangdabagi aikoigi imung mi taruk sai ahal oiraba ima paba aigi nupi amadi isa ani miya masina nethabada aikoigi mallaba amangsang khangbada fana warabjani macet macet kinthaba horakhi aina khara semjin isa singna khara sapsin aigi nupina bora segaibana khara pochin khanglakpa kuirabani lenga ki senthang ngaina ngasi ngarang se sajibugi manga uthiba nungsina toina laknarabadagi aikoigi amang sangado ikaibana mamayado lukthage taure naha oiriba aikoi mari di kharabu fari ngakpane sepane yana ba dum family ahalani sini wakatliba toina amang sangase teklagan nannuna sikrabadi nakhoi pelhoro ko mithibong sa babana ningamdabagi saitharol galoinana aingonda hairkhibo haini hapta amagi manungda lemhauriba masaksing puraklaga pumloi loisingani asi hairamlaga ha phajilakadore lakhidaba amangsang saba kangbu ado hana mawong malhalamla potni pom ani amadi phampak ningthina loisilami makhoigi hapta fana sangi sijanaba yadriba sakam singado ujabada phawba hana yamna harauzarabani ahalani ado ninda tawudi lepkhide masibu sijanaba nangkhidra khangdrene sonjilakpasida haujikangi thabak matau asiga laibak thiba thodok haibaduni ngasi ayuk matam ngaiduna leramba aikhoigi amangsang solabi imana hong hek thangjillobaga ningkhairakhi imabu nansinbiki fibam thina mahak wakhal ta khidre koubangang khungkhidre layeng sangda pukhaloraba matung asonba ipagi damak khallaga tanna halakhibani aidi pau ngairi imagi aina nungsa thiribadi layeng sang yaunaba honabada concrete mathakta solabi imagi hakchangbu hana phajana otpikhre nungaifam khangde hinglibani haiduna tawribase soklu bada tilai khombi pangchuda sui lambi semba haukiba sahi olakle loiba kaubadi laite lambi da ko masing hengalakpadi lepte pabasu hana phajana solabani mi masak masa khangjilaktre kauraklabadi adumak khummi khong hampham si kamdaugadage haiduna hodokla I aingonda aisu kaithel nangnana ba haiduna ko masa ama tawbire loinana fakna kabu koisilaga magi ningwa phawbadi thungankhre upai leitre khanglabada wa makha tarakhidre isegi phola ai pakhatna paikhatli ima leitre masina tabawa makha taraktre manang nakpada kap laubagi khonjel tai phon thamkhre luribadi pabada pawase karamna tamluni ai ngauchanai yamna pelaktre amangsang ahanba amatabu lining oijarambini mahak sinaba nangdana sikhre haujik ngaihaki tungda poloinanaba marang taunaraklani imabu kamdauna leikhidriba kanana susingthabiroi mahak amangsang amanba aduna hatpani laingaki senthang thajana ngairuba aigi iralni ana ahal oirabasu imabudi nungsi sihaningde tawpham khangdraba wakhal mayam maraktagi anitang khangatlu hairabadi pabada ima leitabagi pawase kamdauna tamgani amadi kanagi amangsangdano
ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ